May oras labot Kapampangan. Kana mapulot pitunay ni karang katamong tayo lugan series ne. Umpisan ko na. Mumunan dili Bilao. In Bilao Tagalog ya. Igu ya kang Kapampangan Igu. Kadua Pinipig. In Pinipig Tagalog ya. In Kapampangan na Duman. Kasya. In Kasya Tagalugan ni Kasya in das manawin ng Kapampangan may Pagyu. Didikit galugan niya yung mas manuyo ng Kapampangan lelele kadidikit ka na ako kalelele ka na ako okay hindi nga doon tutuki masyadong makapiyo nung shared words la o Tagalugan la sabihin tamo kayong kareng comments na kayong thread na yung muna mamalat para na ako mas manuyo yung manalip mamalat versus manalip yung balat kasi gagamitan tayo ng Kapampangan kung ano gustong mamalat bala mo Tagalugan niya isipan ko mas manayon yung manalip yung baligtad gagamitan tayo Tagalog yun bistaman daron naman kaya naman gagamitan tayo rin kabalenta mong Kapampangan pero mas manayon kaya yung kulko kayong Kapampangan tumbalik o kaya kabalik okay, sabihin talo reta nga doang reta reta na pa mo pero bayo ko mamupos ahol tayo siguro ni kanakong kamiseta kapamilitarin kanakong kaya be magapo di nidam po Ruby dakala salamat di ka lumibay 1953 matay na kanla ganyan damulag kayo po itang kulit ang kaya talibutan at pasalamat ko naman dakal kang Louie kasi kining nga labasan Louie marakal niya naman napapalwala Tagalugan na video at dakal ring manalbe niya may kakalat siyang gusto dakal salamat Louie kaya kang tabi mo makanyan man pasalamat ko karing nga ganang sasaw karing nga ganang magmasabal mamantabi para misalbahin kaya katamong manong panay kong panabilin may Kapampangan tamo din kaya katamong apo din kaya katamong anak Kapampanganan tala din kaya katamong abe kembali nung yalabiyas ang Kapampangan turo talang Kapampangan banting upayang kumabihin pa si bahay kaya katamong manong siswan kanamo pakala salamat iwid dangan